buongiorno affugata buongiorno marescià la vita è uno schifo oh perché stai dicendo così la vita sarà pure bella e cara ma ma non ha pietà in certi momenti la vita ti mette in ginocchio no marescià non dite così la vita è bella va vissuta per quella che è marescià fate una cosa quando la vita vi mette in ginocchio voi fate finta che vi state allacciando le scarpe mi allacciò le scarpe e ma io mai tengo i mocassini